Григорьевич, спасибо за приглашение. Асасцәа еидкылоу аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит ари аиԥылара ҵак ду шамоу. Ишдыру еиԥш, иааиуа амчыбжь азы Аԥсны Ахада Москва даҭараны дыҟоуп, Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз аиааира 75 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы иазгәаҭоу аусмҩаԥгатәқәа иҽрылархәразы. Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит уахь ицара аламҭалазы иара изы акырӡа шаҵанакуа Аԥсны зуалԥшьа назыгӡо Урыстәыла аҳәынҭқарратә структурақәа рхаҭарнакцәеи иареи реиԥылара, еицырзеиԥшу азҵаатәқәа рылацәажәаразы. Бзиала шәаабеит, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, бзиала шәаабеит, ҳаҭыр зқәу Алексеи Аркадьевич, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа. Считаю необходимым поддерживать самые тесные контакты с представителями российского государства на территории Республики Абхазия. Хотел бы вернуться к нашему договору, который был подписан в ноябре 14-го года, к отдельным его положениям, с тем, чтобы подвести итог этому договору более 6 лет. Многие мероприятия уже реализованы, некоторые мероприятия реализовать не удалось. Считаю важным понять, почему и по какой причине. Договор был направлен на то, чтобы придать новый импульс нашим межгосударственным отношениям и развитие положений этого договора, конечно, очень важно для граждан Абхазии и, соответственно, Российской Федерации. Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинянин иҭабуп ҳәа иеиҳәеит аҳәынҭқарра ахада ииҭаз ааԥхьаразы. Иагьазгәеиҭеит ари раԥхьатәи аиԥылара шакәу, Аԥсны аҳәынҭқарра ахада инапынҵақәа рынагӡара далагеижьҭеи. Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ иазгәеиҭеит иара убас есымша дшазыхиоу иарбан зҵааразаалак алацәажәара. 2014-тәи ашықәсазтәи аиқәшаҳаҭрагьы убрахь иналаҵаны. Даара иҭабуп. Как посол Российской Федерации хочу отметить в части реализации его внешнеполитических инициатив, имею в виду прежде всего меморандум, подписанный между Министерством иностранных дел Российской Федерации и Республики Абхазия. Он выполняется, на наш взгляд, без особых проблем и в полном объеме. Почему, с вашего позволения, несмотря на отсутствие, позволю себе поблагодарить исполняющего обязанности ныне министра иностранных дел Республики Абхазия Даура Вадимовича Кове. Надеюсь, что и в части внешнеполитического раздела, и в части его важнейших разделов для всего абхазского государства, такие как оборона и безопасность, и для всего абхазского народа в части, прежде всего, социально-экономического содействия и развития со стороны Российской Федерации. Уверен, что совместными усилиями все положения этого договора будут выполняться. Ари аиԥылара аҵакы хада акәзар, иазааҭгылан излацәажәо аиқәшаҳаҭра ахәбатәи ахәҭаҷ, ҩ-ҳәынҭқаррак еицырзеиԥшу ахыхьчареи ашәарҭадареи алыршара, ҷыдала иуҳәозар, иеиду арратә гәыԥ аԥҵара. Алиса Шамԥҳаа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.